Ua haku ʻia kēia mele ma loko o ka wā hoʻōla mauli ola ʻelua o ka makahiki 1960 i ka 1970. Ma kēia wā, ua piʻi nui kā ka poʻe ʻiʻini e aʻo ʻia a aʻo aku i nā kuanaʻike Hawaiʻi me nā hana e like me nā mele kahiko, ka māla, ka ʻōlelo, me nā mea aʻe he nui. Kulāiwi. ʻAʻole wale ka inoa o kekahi mele kahiko a kaulana, akā, kekahi mole e hōʻike ana iā kākou, ʻo wai kākou? He poʻe Hawaiʻi kākou. E kaʻana ʻia nā moʻolelo a kākou i hiki ke pāhola ʻia mai ka ʻiʻini ma loko o nā kānaka ʻē aʻe no ka hoʻōla i ka ʻōlelo kapu o kēia ʻāina moʻokūʻauhau. Ua nīnauele mākou i ke kupuna kāne hoʻi o ka mauli Hawaiʻi a i ʻole ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ʻAnakala Lale Kimura. Ua kālele ʻia ke mele ʻo Kulāiwi e mākou. Maopopo iaʻu ka makahiki i haku ʻia ai, ʻo ia hoʻi 1978. No ka minamina i ka pau o ko kākou pilina ikaika i ka i ko kākou ʻāina nei. Aloha! No laila, ma loko o kēia wā a me nā makahiki i hala, ua ʻike ʻia i nā pōʻino o ka hoʻohalahala ʻia o nā kānaka, akā ma ka hoʻolauna ʻia i nā kalena i mea e hoʻopiʻi ai i ka naʻau o ka poʻe. He leo paipai kēia iā ʻoukou e nā moʻo o kēia ao nei e ʻimi a nīele aku no ke kaona o nā mea koʻikoʻi a ʻimi i ka manaʻo no ka mea, inā ʻaʻole i kēia manawa, āhea? ʻAʻole kākou ʻike i ka waiwai o kekahi mea a pau. A ʻaʻole makemake e kali kākou a i kēlā wā. No laila, e nā moʻo, nā hoa, e nā ʻohana, me ia mau manaʻo, mahalo.